wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Rizky Nurah Putra Dambawa. Saya merupakan mahasiswa kedokteran Universitas Dayana. Di sini saya akan sedikit menjelaskan tentang teknik handling pada saat dogshow anjing kita mani Bali. Dalam pelatihan anjing, hal yang patut diperhatikan adalah konsistensi dalam pelatihan, di mana diusahakan pelatihan dilakukan sesering mungkin. Lalu dibarengi dengan penerapan konsep reward and punishment, di mana reward diberikan jika anjing melakukan hal yang bagus dan benar, atau sesuai dengan perintah yang dianjurkan. Maka dari itu akan diberikan imbalan dalam bentuk makanan ataupun pujian berupa elusan dengan mengatakan good dog. Lalu, punishment dilakukan tidak untuk menakuti maupun menyakiti anjing, namun hanya untuk mengkoreksi kesalahan dari anjing tersebut. Ada 5 pelatihan dasar untuk dogshow pada anjing ditemani Bali. Yang pertama ada heel, yang kedua ada sit, yang ketiga ada down, yang keempat ada stay, dan yang kelima adalah calm. Yang pertama ada heel, di mana anjing berjalan mengikuti pelatih dengan posisi anjing selalu berada di posisi kiri pelatih, serta dengan tangan kanan memegang ujung tali pengikat, sedangkan tangan kiri memegang tali pengikat dekat anjing. Dan mulai berjalan dengan melangkahkan kaki kiri terlebih dahulu. Dan dengan diikuti dengan aba-aba jalan, usahakan kepala anjing harus melihat ke depan. Yang kedua ada sit. Posisi duduk diajarkan setelah heel sudah dapat berlangsung dengan baik. Langkah awal agar kita dapat memberikan perintah duduk adalah dalam posisi diam, di mana kita berikan perintah sit sambil sedikit menekan bagian belakang anjing. Di mana setelah beberapa kali pengulangan, maka ketika kita katakan sit, anjing harus ke dalam posisi duduk dengan kepala melihat ke atas dan tidak boleh menunduk. Yang ketiga ada down. Posisi down diajarkan mulai dari posisi sit. Setelah anjing dalam posisi duduk tenang, kita katakan down dan langsung kita tarik rantai di leher ataupun pangkal lengan anjing agar dalam posisi rebah ke lantai. Setelah posisi rebah, jangan lupa kita berikan pujian ataupun makanan kepada anjing kita. Yang keempat ada stay. Perintah stay diberikan setelah posisi anjing sit. Setelah anjing dalam posisi sit, kita coba melangkah menjauh secara bertahap. Diawali dengan 2 langkah menjauhi anjing, berikutnya 4 langkah. Setelah itu kita coba agak jauh meninggalkan anjing, namun dengan mengatakan perintah stay terlebih dahulu. Yang kelima ada calm. Dalam cerita ini, posisi anjing harus dalam posisi stay. Setelah kita menjauh, kemudian kita memanggil anjing dengan perintah calm. Usahakan untuk tidak memanggil namanya, agar anjing dapat membedakan mana perintah calm dan mana memanggil namanya. Sekian pemaparan tentang teknik handling pada dogshow anjing kita mani Bali. Terima kasih.